King lagyo ng ibang po ng anak ang po ng Espiritu Santo, Amen. ang grasya ng ginutang Yeso Kristo, ang lugod ng Diyos, ating pamakyagom ng Espiritu Santo, manatili kay kayungan. At keka ang timurin. Isadya tala rin kaya katamong sarili, king pamagdaon, kaniting misa, kapamilataning pamanyisita mo, karing kaya katamong kasalanan, at pamanyawad-tawad, king mapamakalulong iba. Iyagkastang miyag nanagnan ing kapanisyan, aminan ko. King Diyos sa papamakalulo, at kekayo kapatad, ing mikasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampong pamanyapat, king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapuko kang nuwa na Mariang Kapilanman Virhen, karing sa blangangel lampong banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ikami man adwan miking anak mo, ing ituro na kayong mga di, at iya sinabi ng makipagsalita kay kang mitmong kapanaligan. Dinan mo kayong sa patasikan ng lub, masipit manalangin kay ka, at esasawang manyawad, king kailangan mi ang aking ibiyena ning ganakamo. Emoy paintulot ing kalingwan ming manalangin para king pamangailangan ding aliwa at lalo na para karing bage at tingulaga ika
ing kaburian mo, at ing kekang kayarian. Iriyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Kanita nga na ning Ginoo kang Abraham, tutong dakaling sumbong labat ng Sodoma at Gomora, at tutong maraguling karelang kasalanan. Kailangan ko lang puntalan, banabalo nung tutupin, o ali, ing sumbong daka na ako laban karela. Mintala ring lalaki king Sodoma, kapang minatili ang makatalakad, i Abraham, arapaning Ginoo. Linapit si Abraham king Ginoo at ngana, tutupin kayang lipulan nyula ring tao, at idami pati na ring alang kasalanan, karing ating kasalanan. Nung sakaling ating 50 kataong alang kasalanan king syudad, sintangan niya pa kaya ang syudad, o patawaran niya pauli daretang 50 kataong at syukarin. Mabait yung dapta ng antikan niyan. Pabustan mate nga lang kasalanan. Kayabe na ng ating kasalanan. Pakipante waring nga lang kasalanan, king ating kasalanan. Sukat mapalyati ing antikan niyan. Gawa na yung waring matulid ing hukom ning mabilog ayato. Nga nang may kibat ning Ginoo. Nung manakit kong 50 kataong alang kasalanan king syudad ning Sodoma, kaya sintangan alang-alang karela. Migsalitayang pasibayo Abraham, mangangas kong magsalitang pasibayo kaya kayo aginuko. Mistula ko mong alikabok at abu, ano mong kulang lang 5 kin 50 rin taong alang kasalanan. Sintangan niya pa kanita yung syudad, pauli rin ding 5, pekibat ning Ginoo. Kaya sintangan nung manakit kong 45 alang kasalanan ka rin. Sinduna pang Abraham impamagsalita ng ngana, ano mo 40 ring alang kasalanan? Pekibat ning Ginoo. Eko'y balawos impamanyintang alang-alang karing 40. Kanita nga ng Abraham, kayo sana mimimuwakan na ako o Ginoo ko. Nung magsalita ako po, o numungat lulang pulo ring alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginoo, eko'y balawos impamanyintang, nung sakaling manakit kong 30 kataong alang kasalanan. Migsalitaya pa Abraham, mangangas na ako na namang magsalita, o numungat walang pulo, nga nang may kibat ning Ginoo. Kaya pamurin sintangan alang-alang kareting 20. Sinduna pang Abraham impamagsalita na, kayo sana mimimuwakan ako, nung sakaling katataulian sabihan ko, magkatin mo nga 10 kataong alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginoo, kaya sintangan alang-alang kareting 10. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, king aldo minaos ko, ika pekibatan mo ko. Ginoo, King Aldo minawas ko, ika pekibatan mo ko. Kimabilog kong puso, pasalamatan da ka, o Ginoo. Arapan da ring anghel, daralit kong kapurian kaya ka. Arapan kayong banala templo mo, duko ko at purian ing kekang lagyo. Ginoo, King Aldo minawas ko, ika pekibatan mo ko. Uling pepakilala mo kinsablang bagay, makapaigit siyang lagyo at kautusan mo. King Aldo minaos ko, ika pekibatan mo ko. Mit mong sikanan mo, yang pagkalub mo ka na ako. Ginoo, King Aldo minawas ko, ika pekibatan mo ko. At yuka ka rin kakatas-katasan, ding pakumbaba kaya kanomang ingatan. At kaya kaela makasalikot ding palalo, makapadurot kumanting kaligaligan, inimbiya ko kaya kayang ingatan. Ginoo, King Aldo minawas ko, ika pekibatan mo ko. Kalaban kumwa ka ko, kaya kalang sa sabatan, at liligtas mo ko kapamilataning upaya mo.
Tuparan mo yung sablang pangako mo, O Ginoo, hingalang kupa sa lugod mo, alang kayangganan. Ginoo kingal dominawas ko, ika pekibatan mo ko. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Kolosas. Inyang mga binyag kayo, mikot-kot kayo, kambe ng Kristo. At kimpangabinyag yu, mipasablian kayo namang mebye, kambe ng Kristo, king kapamilatan, ning kasalpantayanan yu, king upaya ning Diyos. Apipasabliang mebye, kaya. Kanitang misan mete kayo king kamatayan, espiritual, apasari ning kekong kasalanan, at pauli ning pagano kayong masasakop kimbatas. Dapat ngeni, ing Diyos, biniyana na kayo kambe ng Kristo, pepatawaran na katamo, king sablata mong kasalanan. Ligpusan niya kayo pa yan, ing batas, kelisane ing listahan, daring kaya katamong kautangan, asukat pikabayaran, lekonong lubos, at pinakuno king krus. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Tinggapyeng Espiritu, aginawa ke katamong anak ning Diyos, at king Espiritong ita, aw santaya ing Diyos, ke katang tatang. Ingino manatili ke kayo, At kekaan timorin, pamamasa aking maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Misa ni Jesus, manalangin niya king metong alugal, inyang mayari ne, ing metong ay lagad, sinabi na kayo, Ginoo, itro mo kaming manalangin ang timo ing deapatan ng uwan, karing kayang alagad. Nga nang sinabing Jesus, neng manalangin kayo, anti kanining sabihan nyo, iba, misamban niyo ing lagyo mo, datang ing pamagari mo, dinan mo kayang pamanganaldo-aldo, at patawaran mo kami karing kasalanan mi, uling patawaran mila naman, detang ke kami mi kasala. Emo ke iyarap, king mabayat a kapagsubukan. Nga napang sinabi karela, ipalaget namong ing metong ke kayo mintaya king metong ng kakaluguran, king kapitangan bengi, at sabiano, abe, para man mo na akong atlong kapirasong tinape. Uling mi paindalan niya yung metong kong kakaluguran, amaglakbe, at alakong ayam pang kayo. At palagit namong ing pakibat nitang kekang kaluguran ay at yu kilubbale ang tikaniti. Emo ko istorbuan.
makakandado ning pasbol at matudtud na kami ring anak ko. Ako maliyaring mibangon, banari ng dako, king pamangailangan mo. Sasabihan ko kaya kayo, agyamang mibangon at minye, uli na ning karelang pamikaluguran, mibangon niya mo rin, ban ibiye ing adwaning kayang kakaluguran, uli na ning pamamilit na niti. Inya sasabihan ko kaya kayo, manyawad kayo at merinan kayo, maninton kayo at manakit kayo, maus kayo at mibuklatanan ko ang pasbol, uling ingbalang manyawad, merinan niya. Ingbalang maninton, manakit niya. At ingbalang mamaus, mibuklatanan niya. Nino mo kaya kayong tata, ing munye ubingan king anak na, nung iti manyawad yang asan. Ginanyewaring alakdan nung iti manyawad yang ebon. Nung ding marok ke kayo, biyasa la pa namang magkalub mangaya pabagay karing ke kong anak, kasi lalo na ingib pa yung atsubanwa, ibiene ing banal espiritu, karing manyawad kayo. Iting mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Ing kanong peka epektibong paralan para abalo may metong abiyage o mabiyasa ka is do it yourself. Nung karakal ngeni. Deng DIY. Munta ka IKEA. Salwan may metong abage. Ika mismong mag-assemble. I-download ming app. Panigaralan me. Saguli balo me. Do it yourself. At impeka epektibo ka nung pamanoro. Demonstration. Ipakit me kiyang tuturo mo nung makanano yang gawan at saguli niyang atok yan. Anyang mag-aral ko, miss ko yung pamangan kapampangan. Sila tanang kay Mako, makanano maglutong kilayin nga ako. Sinulat kay Mako, ingredients, patitang pamituki-tuki ning pamagluto. Meninton kong pusong manok ate, alandaya ka rin. Babi, megluto ko, yakong dili. Tutukuyan kitang procedure ng Mako. Dusuldit, lalawen ko. Anyang may luto na, takman ko. Katakman ko, pemye ko. Uling sinagiwa. O at makanyang lasa nga kung sinulat kang Mako. Makanan, waring gewam. Lalawen kong lalawen, may lalako ing takap hanggang bubukal uling sargiwa ing aslam. O iting abalo ko at anyang magluto kong pasibayo manyaman kung pemye, yako namong mengan. Makanita ko may biyasang megluto. Nang minsan, ating kong buring kanan, lawen keng YouTube, salwang koreng ingredients, iluto ke. Minsan, akwameng minsan na luto, minsan na lime. Do it yourself. Pero, kareng aliwang bagi, kailangan tayo pamurin ing talaturo. Personal. Lalo na king biye, panalangin, at kabanalan. At dening disipulos, ikit ding Gino manalangin niya. Siguro, ikit ding epekto na ning pamanalangin ning Gino. Ikit dala naman ding alagad ng San Juan, mga dila. Siguro ikit da ating bisa, ating yang agagawa, ing pamangadi, king bieda. Anya,
nga na ning ebanghelyo, minsan ni Jesus manalangin niya king metong alugal, inyang mayari ni, ing metong ayalagad, sinabi na kayo, Ginoo ituro mo kaming manalangin. Makanano yung manalangin. Ituro mo kaming mga di. Bakit mo na mo kay kami nung makananong mga de, nung nanong pangadyan. At yung Ginoo, tiro na yung pangadi, pangadyan tamo ngayon, ingibpami, adwaya dake, ingibpami, ing mumuno, kaya, ibpami, aliya ibpako, our Father, aliya my Father. Group prayer ya, neng pangadyan ke, mulat ko kayabe ko lo, ding aliwang maniwala, king Diyos iba. Pangadiya, king iba. Nga napin ni kakatamong bersikulo, king bayo king Evangelyo, at king iba espiritong ita, ausan tayo ing Diyos, kaya katang tatang, tinggapi ang espiritu a ginawa kaya katamong anak ning Diyos. At itang espiritu nga ito, agkatanak tamong ausan niya, ing Diyos Aba, tatang. Ing espiritu, yang managiyag kaya katamo. Ing tinggaptang espiritu, anya makumpil tamo, meging anak na katamo ning Diyos. Anyapin ning mamaus tamo kaya anting anak ning Diyos. Ibami. At lawenye, ing pasabi ng panalangin ning Ginoo. Neng mga di kayo, oy ning laman ning pangadiyo, oy ning padron ning pangadiyo. Ipami at sukabanwa, misamban niya gilagyo mo. Dakala salamat, pupurian da ka. Ing mumunang dake na ning ipami, tungkol ya keng mayupayang Diyos. Eya ka kita Diyos. Ing lagyo na banalya at inyang kayarian aburing italakad king yato ito pamangilalaya king Dios ing mumunang party na ning ipami kasalpantayanan niya king Dios nung nino ing Dios itang kaduang dake petisyon niya pamanyawa niya o iting padron purian may payang Diyos, pasalamatan may payang Diyos, kay ba't manyawad ko? Kayo. Alayang pamiyaliwa, nengat din tamong anyawaran na pabor. O'y makalago mong dagdagan mo na rin bakal ko. Kumari, something dare sapatos mo, mag-donate ka kay shrine. Neng minsan makanya ning gagawan tamo. At itang kadwa, yung petisyon. Nano yung adwan, pwede talang dagdagan ng listahan. Yung kaya katamong pamangal doldo, tungkol king biye. Dinan mo kaming pagkabiye. Balam mo, sasabihan tama king Diyos, biyayan mo kami. Dinan mo kayong grasya, baking makapanintun pagkabiye. Pamangal doldo. Kakadwa, patawaran mo rin kaya kaming kasalanan. At katlo, iligtas mo kami king nanumang kapagsubukan. At ilakoma kami, potang mete na kami. O to potang maginalo na kami, ilakomo kami, king upayanan ning satanas, ning dewakan. Adwan lo. At dening pamanyawad king Diyos, sinduneng ning ginutang Yesu Kristo, ing kayang pamanuro. Numong linapit ka, king siping mong bale, manyad kan tinape. Kapitangan ng bengi, makarinita. Pero ating kang bisita, alakang pakan, kabisang mi pakarine, anya linapit ka kang siping bale. Nga na ng Ebanghelyo, nakaman pagbigyan, uling kaluguran ako, pero pagbigyan nako, ulingas na kang kakulit, mumuna. At kadwa, nakapagbigyan naka, uling nakaburing mi pakarine, kekang bisita.
So, ing manyad, king Dios, ing manyad grasya, ing manalangin, king Dios. Mangailangan niyang pasensya, kakulitan, sikanlub, manyad, alang marine, manyad, ulit-ulit, manyad. O ito yung tuturunan ng ginutamang Yesu Kristo, o ining pangadiyo, makanini kayong manalangin, ulit-ulitan niya king Diyos. Ulit-ulitan niya king Diyos. Katukan niya king Diyos. Anyapin nga na ng ginutamang Yesu Kristo, manyawad kayo, merinan kayo. Maninton kayo, manakit kayo. Katok kayo, mibuklatanan kayo. Ulit-ulit. Balamuing mo munang pamamasa. Abraham, kitnaning Diyos. Ano mong dinala na lamo reng mitataga na masalese kening ke kaming syudad, silaban mepa, alike. Ano mong 50 na lamo, alike. Ano mong 40 na lamo, ano mong 30 na lamo, alike. Abraham kukulitane, pasensya na ka pong Ginoo, kailangan ko nga balo ini, kukulitan da ka. Makanyan ing mga di. Kukulitan niya ing Diyos, pero itang pamangulita ito, kaya beya ing kumpiyansa ay ining awsan kong tatang, hining pangadyan ko, pakiramdaman ako. O among, meg 9 days na akong nobena, perpetual health yaman, sacred heart yaman, hindi ko pang kandila, dinayo ko pa king shrine ka di kabetikan, hindi ko pang kandila, ala pa mo rin. Ing kumpiyansa, ing sikanalob, mga diking Diyos, kaya itang silence na ning Diyos. Pero, kaya kitang kasalpantayanan tamo ng mga di, king makiramdam niya ing Diyos. At kening binasa tamong ebanghelyo, nano at ing mumunang pamamasa, nano yang larawan ing mayakit tungkol kay ngapong Ginoo. Diyos yang banal, maganaka at mapamye. Bibyena ing anyawaran tamo kaya pagkalubna ing anyawaran tamo kaya. Mekad inebiyemisan makatadwa makatatlo. Mekad pabanwa, adwang banwa. Pero ita mismong pamangulit tamong pamangadi, yaing magbayo, yaing grasyang tatanggapan tamo. Itang disiplina na ning pamangadi, itang debosyon ning ulit-ulit a pamanalangin, itang pamamunta king Dios, ya mismo ing magbayo keng pilubluban tamo. Minsan nating metong madre, narsisya naman, at makayasay niya king ospital, keng operating room. Kabang manoperal, yung doktor yang mag-assist. Minsan manoperayin ng doktor. Karapan ining madre, anarsis. Sister, nga na, mo pansin pilantan ng banwang miyabe keng operating room, may katapilan na ako mag-operate, may muklat open heart surgery, at yun nakang ikit kaladwa. Darin tao nga na. Hala pa nga ng ning madre. Pero ay kami gaga nakadok nga na. Akit miyari ning kaladwa mo, uling pangadida ka, aldoldo. Akit miyari ning kekang pilubluban. Ing sarili mo, uling aldoldo, pangadida ka. Kaya ba't na ning adwang Domingo, may bakasyon niya yung doktor, kabaka nung magbakasyon niya, may teya, may atake ya, dela de hospital, at karinya mete. Pekibalwa na ning madre, nung makanano yung mete. Mintaya kanu ing madre diretso king chapel kabud-abalita ng mete ning kaluguran ng doktor at menalangin niya kanu. Sabihan mo ka na ako, pawaga mo ka na ako, apong Ginoo,
nung bigbalik ya lubke ko. After 3 days ka nung abalita na ni madre, kinginin doktor, anyang mayantaki ya, dela de king hospital, at kabang conscious siya po, mag-request siyang pari. Pepa binyag ya. Mete ya. Mi pakibatan niya ing panalangin ning madre. Ikit nening doktor, ing pamangailangan no, king Diyos. Pero naman ikit ning madre, na migbalik ya, abalita nam. Mi dinan niya, mi pagkalubya, ing pangadina ning madre. So ipanalangin tao po kaniting misa, muna, magaditam, at magaditamong regular. Kailangan ng siklod tamo king pisamban, ang giyang at yuka king jeep o magmaneho ko. Maliyari kang mga di. Maliyari kang mga di. Itang metong spiritual director making San Jose Seminary kanita Father Thomas Green at inyang sinulat na libro, ang giyang king marketplace nga no, manakit kang dita ka segundo, tahimik, maging aware ka at yung apong Ginoo ausan me. Prayer ita. Pangadiya ita. In the middle of the marketplace, king libutad na ning kaingi, pwede kang manalangin. Pero nung mangailangan kang mas maragul na panahon, munta ka keng tahimik ka lugal o keng kwarto mo. So yun po yung panalangin tamo. Ing mga dita mong pane, king iba. Puriyan tayo, manyad tamong grasya, kailangan tamo kayo, aldo. Talakad tamong ini, at ipasyag tayo kakatang kasalpantayanan. Itamongan, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang lubos mayupaya, dinalang king banuang ponyato, at kang Yesu-Kristo ng anak ng bugtong nga ginutamo, pengagli upaya ning banal espiritu, mibait kang nuwa na Mariang Virhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliang medye, pepay ta siya banwa makalukluk, wananing Diyos, ipang lubos mayupaya, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabye ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king banal espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king bie alanangga. Amen. maraptangin ni King Ginoong Yesus, ban ituro na katamong manalangin, karing mga ragulab amano, nune king katahimikan daring katang puso. Nga tamong makibat, Ginoo, ituro mo keng manalangin. Ulitan tayo. Ginoo, ituro mo keng manalangin. Bang ikulisak tamo, ingkekatan tula, baning kekatang dalit king biya kapilanman mate, ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo keng manalangin. Ban inglagyo ning igpa, may kablesya kimbalang aldo ning biyeta mo, anting metong abendisyon, king sablang mabibiye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo keng manalangin. Ban ing kayari ning Diyos, mayakit siya kim pamagdulap tang katuliran, king kekatamong kasalpantayanan, ang makikimot karing bundok, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo keng manalangin. Ban ing kaburian at batas ning Diyos, midukit yo karing puso tamo, ban maging tapat tamo, king kayang kasunduan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo keng manalangin. Ban ing Ginoo, ying maging kekatangkakanan, aldo, ing pangis nawan papanatiling mabiyake katamo, at banida ketamo, ing kekatampamangan, king metong at metong,
Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, iturumukeng manalangin. Ban ing Ginoo, iyay maging kikatang kapatawaran at pamikasundo. Ban tanggapan na katamo at ibayo. Ban patawaran tala ringaliwa. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, iturumukeng manalangin. Ban ing Diyos, iyay maging kambilan tamo, laban king sablang dewakan. Ban gawa na katang makabuklat, king sablang mayap. Ban maging kanwanan tamo, kimbalang metong. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, iturumukeng manalangin. Ginoong Yesus, iturumo keng manalangin ang timonong makanano kang menalangin, mie, ang timonong makanano kang mi biye-biye. Ipagkalubme kay kaming espiritu mo, ban maus ibat karing puso mi, tatang kanakong tatang, ikasanay maging mabiyeming Ginoo, nginit manggaman kingalanganga. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kaya kayot ka na akong daon matanggap ya, arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning ginuiting daon karinggamat mo, hing kapuri at kaligaya ning lagyuna, hing kasaplala tamo at ning mabilog ng banal na kapulungan. Ginutanggapan mo reting ayin, ame piling ibat karing dakal mong regalo, manano na sanang deting misteryo, pabanalan da kami,
at tayran papunta king alanganggang ligaya. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili ake kayo, At kekaan timori, yat nayoring pusoyo, makayat na ano king Ginoo, pasalamatan tayong ginwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, king kekang lugod, binukod mo kami, bani pakilala mo ing kekang karangalan, agyang gilutan da ka paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik ke lubke ka. Uli nito, ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupa mi, banating taong kalupa ming makapagligtas ke kami, king kapahamakan at pangaliliking dalan. Kapamilatana, ring anghel ning banwaya yampang da ing karelang panalangin ning kapanyambang, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya keko, piraso ne, at binyene kaning kayang disipulos at ngano, nanggapan niya iti ikongan at kananye, itiying kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinwa na yung kalis pasibayang pepasalamat keko, at binyene yung kalis kaning kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ng kanakong daya, yung daya ng bayo at alanganggang tipan, amibubo para kaya kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Iniangin ni gaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyobli ng may biye ning anak mo, darawon mi kaya kay ting tinapen ning biye at ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapagkumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan salang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oib pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyatu, ban mi ganap ya king lugod kambe ng Francisco kay kaming papo, at Florentino kay kaming obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling niye at ding sablang may anguna biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye langangga, ban kayabe ng Mariang Birhenen duning Diyos, kayabe ng San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya ipang mayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngini king mit mong kapanaligan at lugod, maus tamo king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugon mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos.
Uling kay kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik na din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan mi ampon bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilanman kay kayo. At keka antimori, Ipakit tamo nganing mika kami atong tamo king kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyang milalako king kasalanan ng iyatu, mapalad na ring mayayaos para makisulo king apuna na ng Ginoo. o ginuwi ako matampang tanggap keko, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning spiritual a pamakinabang, Jesus ko sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bagi, at pagnasan ko'ing tanggapan da ka. Dapat paulinan ngening pinandit era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keko, e mo pain tulot kapilan man, imikawani ko keko. Amen.
Manalangin tamo. O ginutinggap miyang sakramento, amag masusi, king kapigaganakan, king kamatayan at mamanyubling mebye, Kristong ke kanganak. Manano na sanang iting ayin, idalanak keng ilapit, king ke kaming alanganggang kaligtasan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Once a month na akong upong mag-announce at mag-report ng first Sunday ng balang bulan. So mag-umpisa ang August. Pero uling ating dita kakatatagan kayang tutuking Domingo, piyesta ng St. John Marie Vianney, yung patron na ring Paris priest kayang August 4, ating vikarya na ng St. John Marie Vianney, nung nukarin kaya beko, magnobena yamanibat July 26, lumibot siya kareng pisamban na ning vicariate at Keti, magnobena lareng vicariate pastoral councils keng July 31, bayo itang alas 6 misa ning bengi. So nang bisa kayong makyabe kitang novena, maganap yung 5:45 kay bat 5 o'clock and then 2 ing misa keng tutuking Domingo. Pansamantala, tetang adwa tamong TV keng gulot, ilang kaya katamong bulletin board. Po. So detang announcements, detang reports, detrato, akitsula ka rin. At mga 30 minutes bayo misa, maplaya naman itang MP4 video slides kareng kaya katamong 5 screens. So mga kanita tamong mag-proceed from this August on. Po mga kanita lulwat deng announcements. So that ang announcements good for 1 month la ang paparetang aliwang activities. Siklod kayo po ngeni para kayong panalangin kay Birhen ng Lourdes. Panalangin king Birhen ng Lourdes, itamongan o kapilan man, Birhen akalinis-linisan, induning pakalulo, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balo mo ing kanakong kailangan, ing kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulo. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, kaya tulameng gewang suging santuaryo, ibat ka rin ipayabot mo la dingke kang kasaupan at dakal na lang masakit akinayap, karing karelang panamdaman kaladwat katawan. Inyalalapit kong mipnong kapanaligan, ban adwaning pamamilatan mong indu, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang mipagkalob ko kayadwanan, anting kapasalamatan karing sawok mo, panikwanan kong makitulad, kingke kang kabanalan, ban misa na yaldo, makapakirake ko, kingke kang ligaya. Amen. Ibpami at yukabanwa misang panyay lagyo mo datang kay kaming kayarian mo, bipamentuan ng lub mo kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldoldoy, biya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yamo kaya pa isaul kintukso na ikabos mo kami king marok. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya ng ginong Diyos at tsukeka, doon ka karing sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipat, king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ingin manatili kaya kayo, At kaya kaan timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing ipating anak
ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayari ne, umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.